Emambia ya rero amayanda niga bwata ase chinsemo gosase kinyero kiamo gweko eyo gotoka ase wodi ya kiamo kama imeye bunge ya Nyaribari Masaba maega yo mworokia oyomo ogosomia eskuru ya Geteri yoboroso naboigo junior secondary atoka gesungetie gose atoka kerusetie obomoyo ase nyumba engana bono etigeta bange no muichano ninkikererete ayaiga goikirana korengana na kerori ningo bagoteba temanyiri ninkikererete okwerusia kwabo kwayobo moyo goseti baumanete nonde kubwatikana ne amate yaye buna yeka kegoteba ngane yega bono nigo yachakire limo lioka kobwatigwa gose korototwa n'abanyanyimbo singa kibono mubiro yo bagukurusiwa na koirwa asenkendu ya gucha keroka nabigemero biro yayo kwenwa kwaye gochaka chino basta nyona umro yo no yone diko ndi amuria goronka buka nkamurangiria twekaransanera ante yali kuba nguchenjirire kasoka nkagenda sinachete ewiki morogoba ngachicha kamurangiria gacha twekaransanera umongina karosie chaya kini agataba takunywa singichuri kubaliro tukabasol nere ikigitambi atabwati shitende yonse atari gontebi kenda kintu gonya kugamba ebintu mbire nale kulika bye kanisa kamatetiga ngende mbirike tumukabwaye ngatirimboka goja katebi abana bajuko abayigubaye minyoka mu murangire kuragera tata kuragera asingichuri kuba akaira na mwaye nanje nkaira na bono mambie bwakire nina litako soka mambia kungosoka nagenda na kwana no mungire na matengo soka ndi nera na murangiria bono akaruna ngenda njikumurangiria gara muburi ngari kubanga kigwetore twachikurangiria nanyora ngagishiria tari kuigwa tigangitero uro murangunde so tategere murangiri gusina itabe tari goitaba mama mwabo kuburiga ngakiona umwana uyo tatu mwa kumurangiria ekigitamba tari goitaba ngakiga ungusesi mya mwakire otote yaya esimia alimeti aba igubaye bamnyoka goja basoyo koboko murangwa ani echabi yanse tabe gete iguru bakoigura togo so nyumba togo nyano esungeti. That is the end of the story.